Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d les abats iyuzaḍ di la sauce rouge. Teḥwiǧem daki kilu les abats. Atan daki ssardeɣ-ten. Nekk ḥemmleɣ ad ten-gezmeɣ akka en petits morceaux. Taki d tasa, taki d tiqensiwin akked ulawen. Ad wen-d-mleɣ daki amek ara tgezmem tiqensi. Teẓram nekk ad tt-kkaseɣ waki, ur la yettewwa ara. Ḥaca ma tuqmeḍ deg useqqi. Ad teddmem yiwet akka, ad teṭṭfem waki akka. Ilaq ad yili kan lmus yeqḍa cwiya. Ad s-tekksem akka. Atan yedda-d waki. Syaki daɣen ad t-teṭṭfem akka. Ad s-tekksem akka. Atan yedda-d umellal-agi. Waki, ma yili lqelyan, ad qliɣ ur yettewwa ara. Ad d-rnuɣ daɣen daki. Atan kkseɣ-d iwa. Ad teṭṭfem waki akkaki. Voilà. Atan yedda-d umellal-agi yakk. D aglim, waki, d aglim. Akka, ternum daɣen kif kif taki. Sya. Akka. Atan tura yekkes-d uglim-agi. Ad s-d-rnuɣ i wakka daɣen deuxième. Akka. Akka. Mbeɛd wakka tebḍum akka en petits morceaux. Imurṣuyen imecṭuḥen. Yella win ad ten-ibeqqun akka ki meqqrit. Parce que nekkini ad ten-qliɣ d'abord. Mbeɛd ad ten-uqmeɣ di la sauce. Akka. Atan tura gezmeɣ-ten-id irkel. Nruḥ ad ten-neqli d'abord. Atan tura ddmeɣ-d ameqli. Ad d-smireɣ daki zzit. Ad tuqmem akka cwiya ddeqs. Une grande quantité. Azal nnefṣ n lkas neɣ rrbeɛ. Ad tuqmem. Parce que ma qliɣ daki les abats-agi, deg-s ay uqmeɣ, ad ten-id-kkseɣ, deg-s ay uqmeɣ la sauce tomate. Ad tt-ǧǧeɣ tura ad teḥmu. Ad d-zwireɣ di tiqensiwin-agi. Ad sneɣseɣ i ufurnu. Ad ǧǧeɣ tiqensiwin akka ad kkent partout tiki ṭṭaṭin tiki. Ndeqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad tent-ɣummeɣ, ad tent-ǧǧeɣ ad kkent cwiṭ. Tura ad d-rnuɣ tasa. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen ad tekk yid-sent. Ad d-rnuɣ daɣen cwiṭ n lemleḥ. Ad d-uqmeɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Cwiṭ n lkemmun. Ad as-sneɣseɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Qliɣ yakk akka, akka atan yewwa. Ad kkseɣ yakk les abats-agi. Ad ddmeɣ deux cubes n ṭumaṭic-agi concentré i xedmeɣ nekkini deg uxxam. Ad wen-serseɣ le lien-nni-ines amek i t-xedmeɣ ddaw la vidéo. Ad d-rnuɣ ɣer daki ula d ticcert-agi akken i xedmeɣ daɣen s lɛaqaqer yakk d winat, yakk d zzit uzemmur. Aql-i xedmeɣ-d tijɣelt, ur tettaččar ara. Ad ten-ǧǧeɣ daki, ad wwen deg waman-agi. Ma yella ixuṣṣ lemleḥ, ad sen-d-rnuɣ. Parce que ticcert-agi i conserviɣ akkagi s lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ les épices. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n ukemmun. Cwiṭ ifelfel aberkan. Akked ifelfel azeggaɣ. Tijɣelt n dessert-agi. Ad d-uqmeɣ lkas n waman. Lkas n waman. Ad ǧǧeɣ ticcert-agi tura ad teww. Ticcert, ṭumaṭic, les épices-agi yakk, ad ten-ǧǧeɣ ad wwen. Tura ad d-greɣ la sauce-agi, les abats, ad wwen kif kif. Ad tekcem deg-sen la sauce-agi rouge. Ad jehdeɣ akka ufarnu. Tura dayen ad tt-id-kkseɣ, tewwa. Ad s-uqmeɣ cwiṭ n lmeɛdnus ar daxel. Kra n lbenna, kra n rriḥa i d-yettalin s ticcert-nni i xedmeɣ. Bnint mliḥ mliḥ. Ad s-d-uqmeɣ un filet de citron. Akka. Cwiṭ kan. Tura ad as-ssenseɣ. Ad wen-d-ɛemreɣ cwiṭ. Attan tura tewwa, kkseɣ-awen-d cwiṭ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Ssarameɣ ad tjerrbem, bnint mliḥ, surtout s ticcert i xedmeɣ. Ad wen-serseɣ le lien-nni s ukessar, ddaw la vidéo. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, partagit-tt les amis-nwen. Uqmet-iyi j'aime, serset-iyi les commentaires, ma yella teɛǧeb-iken. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.